Ainyatio. Tabalyoka. Nomete muna abana baragusoki sana. Omwana baragusoki bove. Omwana ogusoki nyasa kurusianga gutigalie tirianda. Mete mbade omwana sister ane. Ende omoigone. Omoigwa. Bono erinde sister ane rengo mtainga. So respect to your elders. Show respect. Bono ekera amaskani. Bono omwana tarenge go understanding amazikani n'ebintu kiri abstract toroke bwata gusokerore kaete nga respect n'ekiyanga bono mune yange eri emene yamasika ne yamasika bono sasa erinde abageni bacha nyumba ekero bajete anti yane yarenge komora aho misbehave iga aho korebe ibintu gete iga akanda honte iti obo chinga so you have respect show respect meto umana kamanya ko ikiyanga akarusi yanga imiga kaboro kyakabara nanere abageni bakumita tankiyeke mbi konekiye no mwana omonene uri class 7 harenge class 4 ende uno muntu omonene tata akira kinirende twabundisa abana na show respect umwana akarusi yange kyakaboro nene era maskani respect akirenda bibulikira bwa kwana nenda bayibuli bwente ba translate wa translate buya wa ni simplify omete mwana cyo busokusana agito akira to gakumipi kiro monta akometia naro tuhataka ona waenke wokwana omwana nainche bwisisa yane tanso kirinde iga tukagenda obogeni Muisiko mitokolo lwarenge chiyombe. Bono omuise omwana bomuise ko minto bono lyo manene tajite nebintu ebikoro kubuna chiyorwisi. Chipad. Bono mete abayibi batanaki eno mugati gwabantu abanene. Omwana akamanya ko yugwenjara. Omwana taimo ge chipad sida akamanya ko gochero buna mam niko nanja nsika kule mkati ya watu wakubwa. Lakini rende nakyote yo mwana nga chipad no mugata endaya. Bono gachungutu nerita ya maskani ekolira naki ene ndagira yabanta yani no mugati bwaba abantu abanene omwana akamanya koleto agasambe bicha tate esi bicheka yeka era omanye sokoro yane no arengi gabu okuliririze babo mintaga chawo siare menya yakubyana Mede, wate makuombe ke omwana tata chakubwa esi miara yali bitomolera lakini konye mata kabisa konye mata wa check WhatsApp wa check simi komine ne simi elimete ngachangwa kachisinga na credit timu etena simi elimete lakini rende shida zere twabundisa abana bujya ekero gotebege sungu kwatene Swahili neke usiba amanya yapi o translate bujya gaki kwate bi umwana arakubo soku arago gore ora bono bete bisco mitomo sa mga ko na mamutigete akamoti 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 ngo bwati maskani wa abantu baragwago siare menyeni abana basisi lakini rende gwateye umwana yabamuteye keneke utari kushuga koti to shuga koti yebintu yani tunya afadhali bono mete no salt koti tata ko bwo shuga koti echumbi ni nganza tata echumbi tata ambia ko wesukali sukali nembe laborase abana tata bawo na kubi wa umugati tata barene umwana myo tata chai umwana gaje tata chai nege kombe akamate imami nataka kule mkati ya watu wako nyasaye umwana gaje chai gabugoleti kombe kiama chani kaleto boso inyukunchwa to mwana oli mukirikiri kona necho naona kumi abana gaki barakubosoku pipi na kumi